الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، aytma yessetma, السلام عليكم ورحمة الله. Azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer tezrawt n wass-a, ideg ara d-nemmeslay ɣef wammud n zzakat deg usnerni n tdamsa. Yella di ddehn-nneɣ yakan, ayen akk i d aɣ-d-zzuzuren imusnawen di ddin, neɣ deg yimsezdi, d akken zzakat teɛna kan yiwen ubrid, amdan yesɛan zzakat neɣ ṣṣadaqa ad tt-imudd i win werǧin yesɛa. Di temnaḍt nniḍen, yella wamek nezmer ad d-naf acu n ssebbat d-ixelqen lfuqr, d-ixelqen tigellelt. Acu n ssebba i seg yella igellil di ddunit anda ideg nettidir? Ad naf si tmuɣli n teswiɛt-agi ideg nettidir, d ayen umi neqqar chômage. S tutlayt n taɛrabt qqaren-as lbiṭala, yeɛni d amdan werǧin yesɛi amḍiq n lxedma, le poste de travail, anda ara yesterzaq, ara yečč aɣrum-is, u ad ikafi iman-is neɣ tawacult-is. Maɛlic, Sidi Ṛebbi nenna-d di temsirin iɛeddan, iseggasen iɛeddan, deg lǧameɛ, deg yimsezdi, nmeslay-it-id deg wammas n yidles ineslem deg ugezdu n Tizi Wezzu, nenna-d d akken Sidi Ṛebbi yesbeggen-d leṣnaf n wid yuklalen zzakat. Llan di sebɛa yid-sen, yenna-d: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله. Yeɛni tmenya leṣnaf. Tmenya leṣnaf n wid yuklalen zzakat, iretteb-iten-id Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu di Leqran, yenna-d belli wigad-agi d wid yuklalen zzakat. Tura, ad neḥṣu d acu lmeɛna n tmenya-agi d-yebder akka Sidi Ṛebbi. Amezwaru yenna-d lfaqir. Lfaqir d win werǧin yelḥiq ara iman-is. D win ixeddem, ixeddem tazmert-is, ur yessaweḍ ara, teɣleb-it twacult, teɣleb-it, ur yessaweḍ ara i wakken ad ikafi iman-is. Lmiskin d win werǧin ur yesɛi acemma di tudert-is, d win ur nesɛi acemma, ur yesɛi ḥetta maṣder rizq i leɛmer-is. Lɛamilin ɛliha, d wid iqeddcen fell-as, abeɛda di zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d wid iqeddcen akken ad tt-id-jemɛen di temnaḍin nniḍen, akken ad tt-id-awin ɣer uxxam n tedrimt, neɣ ɣer trésor n teswiɛt-nni, bayt zzakat, neɣ diwan zzakat, yellan am akken d taneɣlaft di teswiɛt-agi-nneɣ, am akken lwizara tettjari ayen yeɛnan tadrimt n zzakat, nettat i tettmuddun i wid yuklalen. والمؤلفة قلوبهم, lmu'allafa qulubuhum d wid llan d imaynuten ɣer tneslemt, d wid d-ikecmen ɣer ddin-nneɣ d imaynuten, u xas gar wid yesɛan zzakat, nezmer i wakken ad asen-nefk di zzakat-agi, acku nezmer ad asen-nessefhem tineslemt, nezmer ad asen-nessefhem lkerm, ttaɛlim n tneslemt ma yella iṣeḥḥa wawal. Daɣen, وفي سبيل الله, وفي سبيل الله d wid yellan d imsebriden, akken d-yemmeslay fell-asen Sidi Ṛebbi, d wid xas ad tafeḍ gar wid yesɛan rrezq di temnaḍt anda yettidir, di tmurt-is, neɣ yewweḍ yeṭṭef-it lḥal ɣur-neɣ, yeṭṭef-it lḥal gar-aneɣ. Ansa yebɣu yas-d, yeḥṣel, ur yesɛi wara s wacu ara ikemmel abrid-is, yeḥṣel deg ubrid. nezmer ad as-nefk di zzakat-nni ayen kan ara t-id-ikafin i wakken ad yaweḍ ɣer tmurt-is, neɣ ad yaweḍ ɣer temnaḍt anda yettidir, neɣ ɣer twacult-is. Ibn Sabil d wid, fi sabilillah, Ibn Sabil d wid yellan d imjuhad, d wid yettnaɣen mgal teɛdewt, neɣ llan wid d-yennan d inelmaden, akken bɣun ilin. Inelmaden iqqaren leqraya yenfɛen, ɣas ad ilin d wid iqqaren di Leqran, neɣ d wid iqqaren di leqraya nniḍen, neɣ d wid yuklalen, gar wid yuklalen i wakken ad ten-id-tṣiḥ zzakat. Akken daɣen nezmer ad d-nessebgen kra iberdan nniḍen, ur ttwabeggen ara s waṭas, ur ttwabeggen ara xilla, neɣ ur ttwassnen ara mliḥ yakan. Nenna-d Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu yessebgen-d wid yuklalen zzakat, aql-aɣ neṣnef-iten-id di sebɛa, di tmanya leṣnaf-agi n wid yuklalen zzakat. Llan lɛamilin ɛalayha-agi, neɣ wid llan yakan qeddcen fell-as, ttejmaɛen-tt-id akka neɣ akka, tɛedda teswiɛt anda tura ur ten-neḥwaǧ ara, neɣ ma yella nezmer ad d-nini, ma yella min lmustaḥiqin, d wid yuklalen zzakat-agi, ad tt-awin am nitni, ad am wiyaḍ, ma yella d wid yesɛan neɣ ur uklalen ara zzakat-agi, ur tt-ttawin ara. Ṣafi, nezmer ad d-nini llan kan sebɛa deg yimdanen s waṭas d wid yuklalen zzakat. Tura zzakat-agi n tɛacurt, tagi n Ɛacura, d tin i d-idewwar useggas, aql-aɣ di 2020, deg waggur n Muḥerrem, neɣ deg waggur-agi i d-tettwabdar, i d-tettwafreḍ zzakat ɣef yinselmen i merra, seg wid yessawḍen nniṣab n zzakat-nsen, ama d ddheb, ama d lfeṭṭa, ama d adrim, ama d irden, ama d yal lxir. Acku ma yella rsen azal n 75 melyun d asawen, 77 melyun u nneṣ, dduren fell-asen useggas d wid fi tewǧeb zzakat ad teffeɣ. Akken ur teǧǧuz ara zzakat-agi n tɛacurt i wakken ad tettwibna di lǧameɛ, akken ur teǧǧuz ara daɣen ad tettwaṣerref di lǧanaza, neɣ tesɛa kan leṣnaf-agi i d-yebder akka deg Lqur'an. Anda nniḍen, neɣ ṣṣadaqat nniḍen yeɛnan berra i zzakat-agi yellan akka officiel, yellan d tigejdit gar tigejda tesɛa tneslemt, d tigejdit tis snat deffir taẓallit. Mi ara d-yemmeslay Sidi Ṛebbi di Lqur'an ɣef tẓallit neɣ ɣef yimẓulla, isetbeɛ-as-id wid, yessetbeɛ-d ɣef zzakat, lakk d wid i yettmuddun zzakat. Yeqqar-d: "Wa aqimu ṣṣalata wa atu zzakat." Di yal laya di Lqur'an anda d-yemmeslay Sidi Ṛebbi ɣef tẓallit neɣ ɣef yimẓulla, illa wa d-yemmeslay ɣef zzakat neɣ ɣef lmuzekkin. Tura, di teswiɛt-agi ideg nettidir, ssebba n tigellelt d acu-tt? Nenna-d d chômage neɣ d lxedma i ulac, ur nesɛi wara axeddim, meɛna-s min d igellil, neɣ meɛna-s yuklal zzakat, ahat ulac s ara d-yesteṛẓeq. Ṛebbuna yefka-d lmustaḥeqqin li zzakat, meɛna ur d-iḥedd ara iberdan i s nezmer ad naweḍ ɣer wigad-agi yuklalen zzakat. Llan xilla iberdan, nezmer ad ten-ninvesti s urdin-agi n zzakat, nenna-d déjà di lḥemla tis 17 i xedmen deg ugezdu n Tipaza di 2019, la recette i d-jemɛen, iɛedda 1 melyar u 400 melyun, iɛedda 1 melyar u 400 melyun deg ugezdu kan n Tipaza, bla ma nemmeslay-d ɣef temnaḍin nniḍen di tmurt-nneɣ, yella wanda kter. Ma yella nezmer ad nessexdem tadrimt-agi n zzakat, ad ten-ninvesti, neɣ ad nessers anda ara nnernin, nezmer ad d-nekker yis-sen, ad d-nesnulfu yis-sen imeḍqan n lxedma. Akken i s ara yuɣal igellil-nni, tenneqḍa fell-as, dayen, nekkes tigellelt. Nniɣ-d déjà deg imsezdi neɣ di temsirin i d-ggara, Nniɣ-d dakken nekkni nettnaɣ mgal aṭṭan, meɛna ur nettnaɣ ara mgal amuḍin. Nekkni nɣucc aṭṭan, meɛna ur nɣucc ara amuḍin, akka i d-yebder Nnbi ṣella Llahu ɛalayhi wa sallam, neɣ imusnawen di ddin-nneɣ. Aṭṭan d aṭṭan, amuḍin d amuḍin. Ṣafi, nekkni ad nennaɣ mgal tigellelt, ad nennaɣ mgal lfuqer, meɛna ur nettnaɣ ara mgal lmeḥtaǧ, neɣ lmiskin, neɣ lfaqir, neɣ gar leṣnaf-agi d-iḥedded akkagi Sidi Ṛebbi, gar wid yuklalen zzakat. Ay aytma, ay yessetma, i wid izemren ad sxedmen tadrimt i wakken ad d-snulfun les postes d'emploi, imeḍqan n lxedma, i wakken ad xedmen yimdanen-agi abeɛda, wid yeqqimen i chômage, wid yeqqimen mebla lxedma, aql-aɣ lxir ameqqran ara d-nṣufi acḥal, ma yella nessexdam 10 igellilen deg useggas, nekker-asen-d les postes d'emploi, acḥal n tigellelt i ara nessenqes di tmetti, acḥal n tigellelt ara nessenqes di ddunit? Acku iswi n ddin, mi d-yewjeb zzakat, iban ubrid-is d acu-t, d akken ad yili tawazun n tedrimt, akken ur d-tawar ara tedrimt-nni kan gar kra n yimdanen, gar kra n les milliardaires, gar ṣṣḥab n tedrimt kan, i wakken medden akk ad ilin sɛan adrim, medden akk ad ilin gerrzen di tmetti, medden akk ad ilin kufan iman-nsen, ɛacen akkit, i wakken ad yili tawazun di ddunit, i wakken ad yili, ad tekkilibri tmetti n yimdanen s umata. Aytma, yessetma, nenna-d iberdan banen, ma yella amdan yessaweḍ i wakken ad d-isnulfu, ad issefti tadrimt-nni, Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ aseggas. Win yesɛan tadrimt deg ufus-is, yefka-yas aseggas i wakken ad tt-yesnerni, ad tt-yessefti. Ma s lpursunṭaj-nni ara iseddeq akken, ara imudd akken i wudem n Sidi Ṛebbi, atan d ṣifer faṣel ṣifer ṣifer deg waṭas n lxir ara d-yessekcem. Win yesɛan adrim, Sidi Ṛebbi yettunkuraji lxedma, yettunkuraji asefti n tedrimt. Yeqqar-d: "لكي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم", di Lqur'an. Akken daɣen yenna-d: "وقل اعملوا فسيرى الله عملكم". Ṣafi, amdan ma yella ixeddem, yessaweḍ i wakken ad d-isnulfu lxedma nniḍen. Is ara yessenqes tigellelt, is ara yessenqes lfuqer, is ara yessenqes liḥtiyajat n waṭas n yimdanen. Acḥal n twaculin ara yesterzqen dinna, atan wagi d amjahed, ur mumkin di teswiɛt-agi i nella akka, ad neqḍu ɣef lbiṭala, ad neqḍu ɣef chômage. Wayagi لا يتأتى bien sûr إلا من حيث الاستثمار. Nezmer ad ninvesti, ad neǧǧ adabu ad yinvesti anda yezmer ad yinvesti, yeɛni lpiṭrul, yeɛni ddheb, lfeṭṭa, ad yinvesti deg-s, nekkni balak ur ɣ-teɛni wara temsalt, u akka i tleḥḥu tmurt. Meɛna win yesɛan rrezq ines netta, abeɛda di tedrimt, yezmer i wakken ad tt-yessefti. Asmi ad tt-yessefti akken, akken ara yettmuddu kan deg useggas ar useggas. Ad imudd lweɛda-nni neɣ nnṣib-nni i s-d-iwejben akken lilfuqara walmasakin, lfuqer yella, yella. Wa in kan le but neɣ iswi min tecriɛ zzakat, d akken ad tettwikkes tigellelt di tmetti, i wakken ur ttili wara lfuqer, i wakken ur ttilin ara waṭṭanen, i wakken ur d-ḍerrunt ara les crimes, i wakken ur d-iḍerru wara umennuɣ, i wakken ur d-ttili wara tiɛeddawit, i wakken ur d-ttili wara daɣen la différence tameqqrant, neɣ ugur, lbeɛda gar win yesɛan d win yesɛan, medden akk sawasiya, medden akk mgaraden kan di laxlaq, mgaraden kan deg usedwel neɣ di ttrebga, ur mgaraden ara di sɛaya. Wagi d iswi n ddin-nneɣ, ma yella nesqedc-it, aql-aɣ seg wid ifazen i wakken ad nessiweḍ ɣer yiswi n ddin, ara yili ad d-nṣubi lfaqir-nni min lfuqr, lmiskin-nni min liskan, ad t-id-nekkes deg waṭṭan anda i t-yettidir. Ɣer dagi ssawḍeɣ tamuɣli-inu, taḥawact-inu, tazrawt i d-bedreɣ ass-agi, nniɣ-tt-id aseggas iɛeddan, s wakken meqqar deg wammas n yidles ineslem di temnaḍt neɣ deg ugezdu n Tizi Wezzu, aseggas iɛeddan s tmeslayt n taɛrabt, d tasuqilt kan, d taḥawact kan i d-xedmeɣ ɣer tmaziɣt neɣ ɣer teqbaylit. Ssarameɣ ad tili tessaweḍ, tewweḍ lfayda, iɛum lxir akk i wid yettmeslayen s tmaziɣt. anda ma llan. Tanemmirt-nwen, afud igerrzen, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ad nettemlili di lxir. Ssalamu ɛalaykum wa raḥmatullah.